sa wa ga. Nambat lahkawng na ga baw gaw, anhte dai ni nawku hpung ni hkrum hkra nga ai hpa baw ni rai ta? Nawku daw jau hpe, shingtai hpung masha ni gaw, shingtai anhte mabyin masa ni hpa baw ni hkrum hkra nga ai. Ndai hkrum hkra ngu hpe tsun ai shaloi, ndai nawku hpung a labau hpe sa yu shaloi gaw, anhte 1877 ning gaw, labau, anhte hkalup sasana shang ai. Rai timung, 77 ning kaw na 27 ning sa du shaloi gaw, dai gaw majan ni byin ai, dai gaw i amyu myu byin ai, 50 ning sa du ai. Dai hpang de bai du wa jang gaw, nambat lahkawng mungkan majan bai du mat wa ai. Dai ngut jang gaw, anhte majan hte i amyu myu hkrum hkra ai nawku hpung wa, ndai nawku daw jau lam hpe i amyu myu hpung masha ni hkrum tut ai hku nga, ya dai ni mung anhte nawku, anhte ginra shara law law hkan e, ndai zawn re mabyin ni hkrum hkra nga ai. Dai sha n re i, kaning re mabyin ni naw, anhte nawku hpung ni man pa hkrum gadut nga ai ngu hpe anhte jawm bawng ban mat wa na re. Dai jang gaw, nambat langai hku na, dai ni anhte nawku hpung ni hkrum hkra nga ai, shing rai anhte a nawku hpung ni nawku ai lam hta gawng kya wa jang, kaning re ni mai byin wa, shing rai anhte hpung masha ni gaw gara hku nan hkrum hkra nga ai ngu hpe, ndai hpe jawm bawng ban mat na re. Dai majaw shawng nnan, shamak hpare baw majaw i, dai ni anhte nawku hpung ni hkrum hkra nga ai lam ni, hkrum gadut nga ai lam ni gaw hpa baw ni rai nga na re ngu hpe, nambat langai shawng tsun dan ya rit. Chyeju hpa sai, anhte nawku hpung ni ngu ai shaloi gaw, ya anhte KBC kaw, anhte nawku hpung law law rai nga i, law law rai nga jang gaw, madung hku na yang anhte nawku hpung kata gaw, dai ni anhte ni yet ga san kaw lawm ai hte maren, masa lam amyu myu kata kaw e, anhte nawku hpung ni gaw lai di ra nga i, sasana shang ai hkying ten kaw na, anhte nawku daw jau ai hkrang langai hpe e, anhte sara kaba ni, sasana sara kaba ni gaw, anhte hpe e, ndai hkrang kata hta e, Karai Kasang hpe nawku daw jau na matu anhte hpe e, hkrang langai mi jaw da ai. Dai kata gaw anhte ban hte ban lai di wa ai, yak hkak ai lam law law re, majan nhpan ni hkrum ai, i, anhte ana zin ni kaba ni hkrum hkra mat ai, nawku Htingnu kaw pyi n mai nawku ahkying ten ladaw ni mung anhte lai di lu ai, i, nawku hpung ni hkam jan ai hte lai di lu ai, i, re shaloi ya dai ni anhte ndai nawku hpung gaw de lam hta e anhte yu shaloi, dai ni anhte bai myit yu na aten re. 1877 ning kaw na, ya anhte 1977 ning shaloi anhte 100 ning jaw poi, ya anhte gade n na jang, 150 ning jaw ja de du wa sa na, anhte nawku hpung a asak ni gaw, lani hte lani kung kaba wa ai. Re shaloi gaw, anhte ndai nawku hpung langai hta e, manu mana myit tsun ai hku na ahkyak ai, akri namta re ai, nawku hpung langai a ngang grin na matu gaw, nawku daw jau ai lam gaw, akri rai nga i, dai hpe anhte bai myit yu na ahkying ten du sai ngu hpe e, dum lu ai i. Rai shaloi gaw, ya dai ni anhte yak hkak ai ahkying ten hta e, Karai Kasang hpe kamhpa manoi manat let, nawku jawng kaw ya anhte manoi na hpung sha ni law ai zawn, rai timung, anhte ngwipyaw wa ahkying ten hta e, ndai anhte a nawku hpung kaw, anhte nawku hpung masha ni ya na zawn naw manoi na nga na kun, anhte myit yu na lam nga ai. Anhte AD 2000 aten kaw e, American Bethlehem nawku hpung kaw na, anhte sara kaba ni bai du wa rai nna, KBC a nawku daw jau ai hkrang hpe e, bai myit yu na lam hpe e, anhte hpe e wa du nna, ndai hpe hpawp shan tsun dan ai. Anhte Jinghpaw Wunpawng Hkalup Hpung Ginjaw hte htuk manu ai nawku daw jau ai hkrang hpe, anhte a kraw dung salum hte e Karai Kasang hpe nawku daw jau lu ai nawku hpung masha ni tai hkra ngu na shanhte ni kalang mi bai wa na wa shadut ai hpe mu lu ai. Rai shaloi gaw, ya dai ni 2024 ning hte rai wa sai, anhte a nawku daw jau ai lam hpe e, anhte ni ahkyak ai rai tim, kalang lang galaw ra magam bungli grai law ai kata gaw, ndai lam hpe anhte jahkung tsup na matu, anhte hta e gawng kya lam ni mung nga wa sai n hten i? Hpa majaw i nga yang, dai ni anhte KBC nawku hpung hpe hpung sha ni nkau mi i, n-gun n lu ai zawn re ni tsun ai ni mung nga ai i, dai lam ni hpe na lu ai. Re shaloi gaw, ya dai ni anhte a nawku daw jau ai lam hpe e n-gun n lu shangun ai gaw, hpa baw lam ni re ta i? Myit yu na hkying ten re. Kaja na anhte a salum hpe n wa lu hkra ya lam ni gaw hpa baw re ai ta i? Dai ni anhte ndai nawku daw jau ai ngu shaloi gaw, madung hku na anhte nawku a program i ngu ga nga worship order ndai hpe jum tek ai gaw dai ni magam gun ni re i? Re shaloi gaw anhte a nawku daw jau ai ndai lamang, mahkyen ndai hpe e, dai ni tatut rau sha nawku nga hpung sha ni, woi awn ai gaw ni gaw ndai hku dingyang woi awn taw nga mi na hkrang kata gaw, rai tim tatut hkan nang hkan sa nga, hpung masha ni a myit hta e, myit du myit dik ai lam nga kun i? Shanhte ni kaja nan ndai anhte woi nga ai nawku daw jau ai lam, shanhte hte ang chyaw hkrup ja rai nga kun? Hpa baw ni gawng kya nga ai ngu hpe anhte myit yu na ten re. Rai nna, anhte a nawku ai lam hpe dai ni, anhte hpung sha law law re i, ma kaji kaw na ramma, sakung kaba, anhte rau hpawng na nawku ai rai nga. Re shaloi gaw, ndai nawku daw jau ai, anhte a ndai lamang kata hta e, ramma ni hku na myit dik ai lam nga i, anhte kanu kawa ni hku na hkan jep nga i, ndai lam mahkra hpe htingram let, dai ni kaja nan nawku hpung masha ni ra kasit nga ai i, ra ahkyak ai, shanhte ni ra sharawng ai lam hpe anhte gara hku jahkum tsup ya lu na i, ga shadawn ya dai ni nga jang gaw, prat masa mung grai rawt jat masai i, anhte lang rung lang rai i, nawku daw jau ai lam hta anhte pawm lawm ai i, ngu ga nga jang gaw, instrument daw ni, anhte mahkawn mangwi daw ni, dai hta n-ga, ndai hta shang lawm ai, anhte ni kung kyang ai lam ni gaw grai ahkyak mat ai i. Re shaloi gaw, dai ni anhte a ndai prat ban rawt jat wa hte maren, anhte a nawku hpung hta e kaja nan tatut nawku daw jau woi awn nga ahkying ten hta, shinggan de gade rawt jat rai tim, ndai hpe, ngu ga nga jang gaw, n dum shami ngu na i, shinggan de rawt jat ai lam hpe anhte nawku hpung gaw ndai hku dingyang sha re, jahkum tsup ai lam n nga shaloi, dai ni nawku hpung kata gaw tatut shang lawm taw nga, hpung masha ni a myit masin hta e, hpa baw ni wa ra kadawn nga ta i? Re shaloi gaw, ya dai ni anhte Karai Kasang gaw anhte hpe e kalang mi bai, ahkaw ahkang kalang bai chyeju chyinghka hpaw ai lam rai sai i, anhte nawku daw jau ai lam hte seng nna, ya dai ni na zawn re tsun shada na kamung, anhte ni bai hkam la lu ai i, re shaloi, anhte numdaw hte numdaw Karai Kasang gaw anhte a nawku daw jau ai lam hte, nawku hpung gaw su hprang ai hte, ndai lam hte gaw gap lu na matu, Karai Kasang gaw anhte hpe kalang bai lam dun ai i, dai kata gaw anhte woi awn ai daw ni, shang lawm ai lam ni, mahkra anhte a nawku daw jau ai, ndai program kata, lamang kata hta e anhte bai myit yu let, anhte kalang bai dingnun let, ra ai lam hpe jahkum tsup, anhte hte htu manu ai lam hpe anhte grau nna jahpring tsup let, gaw gap sa wa na matu ahkyak madung aten rai sai, ngu hpe mu lu ai i, dai ni anhte nawku hpung ni law law, ngu ga nga challenge law law anhte hkrum ai i, hpung woi ni kaw mung hkrum ai, hpung masha ni kaw mung hkrum ai, dai ni ndai lam hpe anhte gara hku nna, ndai challenge ni kata gaw anhte nawku hpung a ngang grin sa wa na lam hpe, anhte jawm myit mang na matu gaw, dai ni hpung hta shang lawm ai, anhte hkumding hte langai hte langai hta e, ndai lam hpe anhte adum ashai i, myit lawm ai hte, kaja na ndai hpe e, anhte a nawku hpung hpe ngang grin galu kaba jat wa na lam hpe e, mai byeng ai ni hpe byeng, jahkum tsup mai hpe jahkum tsup, n ra lam ni hpe anhte gawng mi gawng mi, ndai lam hku na anhte sa wa jang, mai ai aten ladaw rai sai, ngu na, ndai lam hpe e, dun tsun hkam ban ai. Kasa, zawn ndai ga baw i, anhte nawku hpung ni a challenge ngu na ga baw gaw, anhte ni hkrum hkra nga ai lam ni, hpa baw ni hkrum hkra nga ai. Yawng gaw hkrum hkra nga ai daw rai sai i, hpung sha, hpung woi ni gaw mung hkrum ai, hpung sha, ndai yawng gaw hkrum hkra nga ai ten. Jang ndai hpa baw ni hkrum tup ai, nna gara hku shajin wa na, jang ndai hpe mung sha, agyi hkum lum hku na, anhte kaning rai challenge ni gaw hkrum nga ai, ngu hpe na tsun ai. Chyeju kaba sai. Ya anhte buga hpung kata hta hkrum hkra nga ai law law lam kaw na, anhte nawku daw jau ai lam hte seng ai, hkrum katut nga ai lam, anhte chyawm bawng nga, Sarama tsun ai lam hta, kachyi mi ngai bai tsun matut mayu ai lam gaw, dai ni anhte buga hpung hta hkrum nga ai lam gaw langai, buga hpung lamu ga jari, buga hpung a bunghku ni daw run prai wa nga sai, ngu ai hpe, ngai gaw ndai hku mu ai lam tsun mayu ai. Anhte ya buga hpung KBC nawku buga hpung tsa lam 99 daram gaw lamu ga jari nga, buga hpung jari ni, ginwang jari ni nga. Lai wa sai shaning 20, 30 ning, Htura maga de buga hpung langai hte langai, nawku sa lawm, sa shang lawm na, lam grai yak ai, hkawm sa hkawm wa grai yak ai. Rai timung, dai ni gaw, mawdaw sangke prat, hkawm sa hkawm wa grai loi wa sai. Dai shaloi gaw, anhte hpung masha ni, ndai kaw na Waimaw de, Myitkyina kaw na Waimaw de nawku sa lawm na grai loi mat ai. Waimaw kaw na Myitkyina de nawku sa lawm na matu hpa n yang mat ai. Dai ni anhte a buga hpung lamu ga jari prai wa nga sai. Nang gaw, njang dung buga mare kaw nga ai re majaw, njang dung buga hpung kaw sha nawku mai lawm ai, ngu nna tsun na aten prat mung n rai mat sai. Dai re majaw, dai ni anhte a lamu ga, buga jari bunghku ni prai wa nga sai. Bunghku ngu ai hta, lai wa sai aten gaw anhte myit tsun ai hte maren, buga langai hte langai, sa shang lawm na, grai yak ai re majaw gaw, kaga buga ni, Dumare buga ni, Manmaw buga ni, gade ram su hprang galu kaba wa nga sai hpe n dang chye lu ai. Rai na, kaga hpunau makam n bung ai Hkristan hpunau ni a nawku daw jau lam ni hpe mung, anhte gara kaw na mung n lu mu ai, n dang mu ai. Rai timung, dai ni gaw, ndai ganghkau hpaji online dam lada wa ai re majaw, dai ni anhte a KBC hkalup hkringhtawng, nawku hkalup hkringhtawng hpe adawt ai lam ni mung anhte hkrum hkra nga sai. Bunghku daw run ai de rai sai, kadi mungga she madat na, gara nawku hpung na mungga she madat na, gara gaw kaja ai, n kaja ai hpe tsun ai n re. Dai ni, anhte hpung masha ni a, anhte buga hpung a hkrum nga ai lam gaw, mungkan ting hpe shingdaw na shanhte nga wa sai re. Dai re majaw, dai ni anhte KBC anhte hkalup nawku hpung, hpung masha ni, anhte a hkringhtawng hta, dai ni mayat tsun ai hte maren, shawng daw kaw tsun ai hte maren, ndai Chyum laika hta, ndai dai ni na ahkying aten hta, mahkri shawn ai nawku daw jau garai masa ni, htu sawk shachyaw, gaw kahtap rai na, n galaw rai jang gaw, dai ni anhte buga hpung kata hta, nang shoi nang sha n-gun n lu ai daw ni rai nga wa na re. Dai majaw, dai ni anhte hkrum katup nga ai lam gaw, buga hpung lamu ga jarik rai wa nga sai. Dai ni buga hpung bunghku, garai masa bunghku, ningmu bunghku ni anhte yawng daw run sai. Anhte KBC makam hkridun hpe, nawku daw jau hkringhtawng hpe adawt nga ai lam ni mung grai hkrum hkra nga sai. Anhte hpung masha ni hpe anhte a hkalup nawku daw jau hkringhtawng gade manu dan ai, gade chyum masa hte hkrak ai ngu ai hpe mung, anhte gaw jawm sharin ai lam, anhte kahtap kahtap rai na n-gun shadat ra ai. Dai hte maren, mayat tsun ai hte maren, shi ahkying aten ladaw hta, chyum masa hta htu sawk shaw rai na, anhte gaw bai gaw kahtap, hkringhtawng n tat, nnan shalat re hku na anhte galaw sa wa ra na, nhten ngu na ndai lam bai shang lawm bawng ban. Rai sa, chyeju kaba sai sha, shaloi gaw, sha hkaw bawm hku na ndai anhte hkrum hkra nga ai ni hpe gara hku tsun bawng ban gaw ni. Chyeju kaba sai, ya, anhte ya hkrum hkra nga law law pa na, ngai n-bum hta ngai hkawng tsun bawng ban mayu i. Ndai doctrine, idea hte practice, ndai ninggam masum kaw e, tsawmra mi shuk nga lam hpe ngai wa hku mu ai. Nawku hte seng nna, ndai doctrine gaw anhte makam de seng ai Karai Kasang hpe mu ai nga rai, apaw hpa nya i, ya, nawku ai ngu gaw, ma ma hpe hkrit nan, ma ma hpe kam ai majaw byin wa rai nga. Law anhte doctrine de seng na gaw amyu myu nkau myu nga rai mung n nga, majoi nga, amyu myu de dai dai zawn ai idea. Nkau myu dai hpe n hkap la tim arawn alai kaw, dai, ndai practice maga de rai ngu n nga zawn asak hkrup hkrum chye ai masha wa i, atim kaja wa nga, dai baw hpungdan, kanan dai doctrine nga, nga jang gaw, dai doctrine hpe gara hku galaw na ngu idea, dai idea kum amyu myu rai nga, ya ndai Madu Yesu Hkristu gaw, wora Samari numsha hpe tsun tawn ai ga dai, anhte grai myit yu ra i. Ya, lani mi na aten hta, ndai Htingnu kaw mung n rai, ndai mare kaw mung n rai re, nawku na aten du na ra ai nga. Ndai nawku ai ngu ai ndai hte seng ai idea, ya anhte gaw, laban shani nawku jawng kaw gaw, nawku ai ngu hku na chye galaw ai. Rai timung, ndai tinang hkrai, ndai self i, ndai dinghkrai, ndai personal devotion maga de, grai n-gun kya gaw nga i. Yang gaw, nawku jawng kaw gaw, arawn asam amyu mi, dai na pru wa jang arawn asam amyu mi rai ma ai. Dai majaw dai wa idea maga de, yang gaw, anhte shawa gaw, dai kaw acha taw re. Nawku jawng kaw grai myit su tawn, shinggan kaw gaw, mi na wa n re tawn rai rawng ma ai. Dai wa anhte gaw doctrine ngut jang, dai hpe idea ngut jang, ndai practice, ndai perform galaw ai. Anhte dai kaw, gara wa kaw ra mat ai gaw, anhte shinggyim sha rai gaw n chye jep ai, rai timung, shi na anhte ana mai byin ai gaw, doctrine kaw rai na, ndai idea kaw rai na, Karai Kasang hpe gade ram nawku yang, Karai Kasang myit dik ai. Gade sha nawku wa hpe Karai Kasang n yu ra ai ngu ai idea ni nga wa jang mung, nawku ai maga de manang ni a ntsa gaw proud ni byin wa i, ngai gaw shi hta grau lu nawku ai nga na ni, dai hku byin wa, dai majaw ndai gaw, anhte dai ni kaja wa nan n mu lu hkrum hkra gaw, doctrine, idea hte practice re i, dai hpe ndai aga shingkang na adawt nga jang he, nawku hpung hpung hta mu timung tsaw hpa re n chye yang gaw, ra gaw ra, rai timung, gara gaw ra re n chye re, dai re. Dai hpe Yesu Hkristu yu, ndai sape ni na idea ni, doctrine ni hpe jashai, lagaw kashin ya ni mahkra dai gaw, nawku ai lam hpa i, gumrawng gumtawng re hku nawku nga ni hpe, shachyut shanem de nawku na, dai doctrine ni bang ya gaw rai nga, dai majaw gaw doctrine, idea, the practice, ndai lagaw kashin ya gaw practice nga, ndai ni chye na hkra lagaw kashin ya ra ngu gaw idea rai nga. Ndai hku galaw yang she, asin pye ngu i, Karai Kasang ra ngu doctrine rai nga i, ndai ningkam hte ningkam, Madu Yesu Hkristu dai hku sharin ya tawn, dai ni anhte hpung sha ni sha n-ga, anhte yawng da i, ndai hpung sha hta, nang hpung dam gun ni hta, shanhte yawng a hpyen gaw dai ningkam masum kaw e anhte ningra lam ni, agung anawng amyu myu hkrum ai lam ni nga ai, ngu na i, ngai gaw dai ni hkrum hkra nga ai mabyin a hkan na dai ningmu langai mi bawngban lawm ai, chyeju kaba sai. Chyeju kaba sai. Shaloi gaw, anhte dai ni hkrum hkra nga ai chyawm gaw, mabyin masha law law re ai hku nga i, jang dai hpe dum ai aten mung rai nga ai, i mi sa ma tsun ai zawn, dai ni aten ladaw sa du ai, jang dai hpe kalang bai jasu na, kalang bai jahprang na aten gaw sa du nga. Shaloi gaw, anhte hkrum hkra nga ai hte seng na sara Hpung Lum gara hku tsun lawm yu u. Ya sara Hkaw Pawm tsun ai hpe na shaloi ngai gaw, manang ni hpe tsun chye chye re ai ga hpe dum ai i. Hpa gaw tang yang, dai ni na ramma ni gaw, ngarai mung ngu hpe n hkrit masai gaw i. Hpa majaw tang yang she, lama ma n kaja galaw yang, ngarai mung du na law yang, ya na ramma ni n hkrit mat wa sai. Dai gaw, ndai gaw, ya tsun ai i, doctrine, lama ma kaw gawng kya ai lam rai nga. Ya prat gaw, ndai ngarai mung ngu hpe online hkan wa anhte mu ga na re i, hata hku she tsun mat wa sai. Tinang tsawra wa hte rau ngarai mung ting mung sa na, i, lagaw gaw, ndai zawn re tsun ai ngu gaw, anhte na dai ni na generation ni gaw i, anhte gaw makam masham hku na grai gaw gap mat wa ra sai ngu hpe mu mada ai. Rai yang, dai ni anhte nawku hpung hpe, dai ni anhte hkrum hkra nga ai challenge hku n ga i, ndai gaw yu shaloi gaw, hpan lahkawng hpe ngai gaw mu lu i, dai gaw, nambat langai gaw, anhte kata kaw nan hkrum hkra nga challenge ni nga ai i, rai gaw, ya tsun ai zawn, anhte na makam masham hpung kata kaw nan, anhte KBC hpung kata kaw nan, ga shadawn hpung woi ni a kung kyang ai lam gawng kya wa i, ndai hpung magam bungli ngu hpe, makam masham magam bungli langai hku n re wa sha, business langai hku na myit na galaw wa magam bungli ni nga, magam gun ni nga wa i, rai gaw, ndai zawn re ni hta sha n-ga, hpung masha ni kaw mung, ndai anhte grau na Asha masha ni gaw wuhpung wuhpawng hte nga ai majaw, wuhpung wuhpawng myit jasat rawng ai majaw sha, nawku hpung gaw rawng taw nga ngu ai ni wa, anhte makau grup yin gaw nga wa sai. Ya ga sha anhte Jinghpaw Wunpawng re majaw, Jinghpaw Wunpawng Hkalup Hpung ngu ai KBC kaw nga taw nga. I rai gaw, kaga hte htawt na wa n gwi ai le. I rai gaw, ndai mung myu mi rai nga i. Tsun gang yang, makam masham gaw n re sha, anhte a ndai social ndai shinggyim masha shada da kanawn mazum lam kaw madung na gaw gap ai, da ai hpung ni anhte kaw nga taw. Yang gaw, dai hta shang ga ndai lam ni byin ai ngu gaw, anhte kata kaw nan anhte mi sha tsun ai i, makam masham hte seng ai doctrinal mi rai rai, belief mi rai rai i, makam masham ningmu hku na anhte ni gaw grai gawng kya wa ngu hpe mu mada. Ban grai law wa majaw, ndai hpe anhte ni mi sha tsun ai zawn i, ahkyak hku na n tawn mat wa ai daw ni mung nga lai wa sai. I rai majaw, ndai gaw, nanhte a hpung kata hta mi sha tsun ai, bunghku hpe adawt kadut ai nga i, ndai gaw, dai rai nga, anhte hpung masha ni Karai Kasang a Wenyi, Chyoi pra Wenyi ni su hprang ai lam hpe n gara ai i, n ra sharawng ai i, yang grai ra sharawng ai i, hpa majaw ta nga, anhte yu dat jang, shinggan nawku hpung ni hkan e grai myit lawm hkum lawm shang lawm taw nga wa, anhte hpung masha ni rai taw nga. Ndai gaw, anhte myit yu na lam hpa, myit yu hpa lam langai mi rai taw nga ai. Rai, anhte kata kaw na anhte gaw gap ra, i mi sha tsun ai makam masham bunghku anhte gaw gap ra lam nga i, anhte a doctrinal statement ni hpe anhte ni ya, anhte shinggan gaw manang ni hte jahta ai loi mung tsun hkrup ai, anhte hpung sara shada da pyi kalang marang, anhte KBC a hkap la kamsham ai, i makam kri dun hpa re ngu hpe n chye mat wa, i rai gaw, madat ai gaw, online kaw na mungga ni, hpung sara ni nan i, taw maigan hkan na i, hpung sara kaba ni na mungga ni madat, shaloi gaw dai kaw na idea ni la na, tinang dai hku bai hkaw rai gaw, tsun mayu gaw, ndai zawn re anhte a, mi sha anhte ndai Pentateuch galaw ai a yaw shada lam nga lawm ai i, anhte a hkringhtawng hte n shai ai, nawku daw jau lam hpe gaw gap na ngu ai shaloi, ndai hpe anhte ni grai wa myit yu ra, ngu hpe mu lu ai. Rai gaw, anhte kata kaw na anhte galaw ra lam ni, namang kaw nga shinggan kaw na anhte hpe adawt ai lam ni grai law hkang nga ai. Tsun mayu gaw, dai ni anhte nawku daw jau ngu tsun yang, dai ni na mungkan a nawku daw jau masa lam yawng ai lam i, tsun ga yang, nawku daw jau laru ngu ga le i, ndai hpe anhte n mu masu su, n chye masu su, anhte n mai galaw mat wa sai i, ngai ndai, anhte a nawku daw jau lam i chyaw nya let ai se i, ndai laika buk kaw ngai na article kaw ngai dai ka da i. Ya anhte nkau mi nawku hpung ni gaw chyinghka pat ai ladat hpe anhte naw lang ai hku rai nga i, n mai i, ndai hku n mai, ndai hku anhte n hkap la, ndai hku n galaw. Shaloi ndai hku pat jaja ai shaloi gaw n mai mat wa sai, dai ni na nawku daw jau laru gaw grai kaba taw nga i. Anhte ndai gaw, ndai hpe pat hkum nga dingsa gaw, anhte na nawku hpung mahtang i, ndai ga tsun na, ashun wa na de du wa hku re, mi sha anhte sara kaba ma tsun sai i, anhte n chye masu su, n mu masu su, anhte n mai mat wa sai hku rai nga, ndai gaw anhte nawku hpung na shawng lam hte mung seng ai ngu hpe mu lu ai. Hpa majaw anhte na makau grup yin gaw, masha ni wa she, anhte hta grau su hprang ai zawn, i, anhte hta she grau jaw ai zawn galaw dan wa. Shaloi wa shanhte ni n jaw ai ngu na anhte grau tsun na ma, i, dai hte hkum sa yaw, ya ga shadawn i, nawku hpung langai mi grai su hprang ai ngu na woi galaw taw nga, anhte hte hpung n bung ai, denomination n bung ai, shanhte gara kaw na pru wa kaw mung n chye. Rai timung, hpung masha ni gaw dai hpe n gun lu taw nga. Anhte gaw dai re hkum sa yaw, dai de sa yang anhte hte n bung ai ngu tsun, n mai, re nme, ndai ni hpa baw shut taw nga ta? I, ndai ni hpa baw lam shut ai majaw, anhte gaw n sa shut ai rai ta? I, tinang gaw wa defense n nga, i, tinang ndai hpe mahtai jaw na n nga, dai ni hpe mahtang n ju na mahtang n sa shut ai zawn byin wa, i, rai gaw, ndai gaw, anhte hpe shinggan kaw na adawt ai laru ni rai nga, i, anhte gaw grai hkrum hkra taw nga sai, dai ni anhte myit shana gaw anhte n chye ai, i, n ga le, anhte hte n bung ai, kaga nawku hpung ni grai su hprang ai ni, grai du wa shaloi anhte KBC hpung masha ni gaw, ndai laru gaw anhte adawt hkrum nga ai, ngu hpe mung, mu mada lu hku re. Ndai gaw e, mi tsun mat wa gaw e, anhte gawng kya lam ni gaw grai nga i, ndai grai nga ni gaw e, nawku hpung gaw galaw lu ai, anhte hpung woi ni, ndai hpe kachyi mi i highlight galaw tsun ni gaw e, dai ni anhte nawku hpung gaw e galaw magam bungli hta, ndai nawku hpung gaw hkum dinglum hku galaw shaloi, hpaji lam de lit la ra ma wa ai. Makam masham ma lit la ra ai zawn, ga kam bau bungli, ndai magam bungli hte seng ai ga, ni hpe anhte bawng ring zawn re ai ni, lam amyu myu nawku hpung gaw shakut mat wa shaloi, ndai magam ni de, anhte ya, anhte a makam ni hte seng ai, i chyum masa hte seng ai hpe, anhte sara ni hpa ja na aten, n lu mat ai aten ni nga ai hku nga, shaloi gaw ndai hpe anhte gara hku san yang mai na, shing rai sara ni hpe, ndai ga zawn bawng ring dat lu jang gaw, hpung masha ni hpe garan gun hpai hkut shangun ai, shing rai nawku hpung ni ndai hpe shayawm mat nna, ndai nawku hpung ni madung galaw ra Karai Kasang hte matut mahkai woi awn ai, ndai hpe madung shing rai gara hku, ya ndai hpe ndai woi awn ai ni grau na chye na wa hkra, tatut hkrang shala shaloi, gara gaw gara rai ngu jasan na, ndai myit mang ai aten lu hkra, gara hku rai mai na, ndai hpe kachyi mi bai tsun dan ai. Rai sa, rai gaw, mi sha, mi na ga baw gaw ngai kachyi mi tsun dat ai gaw lawm ai i. Anhte nawku hpung ting a, church ministry ngu ga i, nawku hpung magam bungli hta ahkyak dik htum ai gaw, ndai nawku daw jau magam bungli re, worship ministry re ai, ngu na ngai kalang tsun sai hku rai nga. Rai gaw, ndai hpe tsun yang, ya nkau mi ra yang hai ra na i, sasana magam bungli n ahkyak ai i, sharin achyin ai i, church education CE ni n ahkyak ai i, ga san wa gai law hkra. Hpa majaw dai ni anhte ndai ginra, anhte na shingra maka gaw, anhte nawku hpung hpe, nawku hpung gaw, hpung masha ni mahkra i, လူမှုရေး၊ စီးပွားရေး၊ ပညာရေး mahkra hpe anhte lit la ra aten rai nga i. Hpa majaw masha ni nawku hpung ni gaw, dai ni n myit ra i, mi mi hku tsun ga yang, hpung masha ni na kaga n myit ra ai, makam masham hpe sha myit ai, ga shadawn, sinna de na nawku hpung ni yang, makam masham hpe sha na ni, uza pe na mai galaw. Rai timung, dai ni na anhte na KBC hpung masha ni gaw n re taw, yawng galaw ra taw. Ndai lapran gaw, ndai zawn re gawng kya lam ni gaw, anhte gaw nga ai gaw, ndai gaw teng ai. Rai timung, anhte ni gaw ndai a majaw, nawku hpung langai a nawku daw jau ai lam hpe, manu shayawm na anhte ni gaw galaw ra na i, ndai gaw shut ai lam ai rai ma i. Hpa majaw, nawku hpung langai ngu ai byin pru wa, Yesu Hkristu hpe kamsham ai hpung langai ngu ai gaw, dai Yesu Hkristu hte anhte kamsham ai ni a matut mahkai lam gaw madung re ai, ngu na ngai mi sha ma tsun hkrup sai i, rai gaw, ndai matut mahkai lam tinang kaw pyi naw n ngang kang ai rai yang gaw, anhte ni gaw kaga ni hpe lanawn lakawn na, kaga ni hpe sasana galaw na ngu gaw, anhte gaw hkrang shala ai rai mat i. Tinang kaw pyi n ngang kang ai sha, anhte kaga magam bungli galaw na ngu gaw, ndai gaw n teng ai magam bungli rai mat. Dai majaw, nawku daw jau ai ngu gaw, nawku hpung a matu gaw, anhte ultimate priority, anhte John MacArthur na laika hpuk rai nga i, worship the ultimate priority. I, ndai gaw ပထမဦးဆုံး ဦးစားပေး galaw ra magam bungli re ai, nga i rai gaw, ngai gaw dai hpe bai shangang shakang mayu hku re rai gaw, tsun yu anhte galaw ra ai magam bungli ni gaw law law re ai. Rai timung, ndai ni mahkra hta, dai ni anhte nawku hpung gaw, tinang nawku hpung kata hta na nawku daw jau lam hpe gaw, shawng nnan anhte ni madung dat na gaw anhte ni galaw ging ai. I rai gaw, ndai hta anhte su hprang wa yang, anhte kaga magam bungli ni gaw kasang kalang anhte lu galaw na re. Dai ni ndai hta anhte n su hprang ai majaw, kaga magam bungli galaw ga yang, anhte ni gaw hpung masha ni kata gaw aput angun ai lam ni pru wa, i, ba wa, sasana galaw ga yang n kam wa, i, ba wa, alu jawm bang ga yang ba wa, n kam bang. Hpa majaw, ndai gaw, nawku daw jau gaw su hprang ai lam yawm wa majaw, i rai gaw, ndai kaga lit ni hpe anhte gaw lit hku na galaw ra ai shaloi gaw, wenyi shadut ai lam n nga wa hpe mu lu ai. Rai gaw, dai hpe madung dat na ngai gaw, i, tsun mayu. Yang gaw, chyeju kaba sai, ginchyum hku na tsun ga ai jang chyawm gaw, anhte magam gun ni maga mi de chyum laika manat nna, magam chyum laika n tat ai sha, maga mi de magam gun ni galaw ra ai hpe mu lu ai. Dai jang ndai ga baw de seng na i, ginchyum ga nga jang, labat langai gaw, anhte hkrum hkra nga ai hpe i, yawng gaw hkrum hkra nga sai, ndai hpe dum hkrang ai sharai na, shadik na ahkying aten du ai. Ngai na lahkawng gaw, ndai bunghku ni, buga hpung a bunghku ni, i run wa nga ai, ndai hpe dum shai lu na matu tsun dan ai. Masum gaw, anhte a hpung masha, i hpung woi hpung masha yawng gaw e, ndai doctrine idea hte practice i ga mung, tatut jai lang nga ai, hkrang shala nga ai, ngu ai ni ahkyak nga ai. Hpang jahtum chyawm gaw, ndai, anhte gaw challenge ngu tsun ai shaloi, hkrum tut mai gaw e, anhte kata kaw na i, lam hte e shinggan kaw na dawk nga ni hpe dum shai nna, shaning shai wa lu na, ndai nna lu myit na hkrum nga. Shaloi gaw, anhte ndai gaw du sa ni kaw na ga san langai, ndai, dai ni anhte nawku hpung ni gaw hkrum hkra nga ai, kaning re challenge ni gaw, tsun tsun ban gaw, kun ga san langai hpe, aten jaw, gure shawa ni kaw na. KBC a makam hkringtum hpe ma manat, hkringhtawng hpe ndai hpe ma manat, ningnan ma shalat na majaw i. Ya anhte KBC nawku hpung ni lawng lawng law gaw, ramma hpawng, ndai nawku hpawng, num la ram, ma yang i, ndai hpung jawng ni yawng hkraw nawku daw jau lam lawm ai rai nga. Dai gaw, galoi mung anhte mungga akyu hpyi, ya dawm hpring ai mungga akyu hpyi, ma ya, mahkawn, hymn book mahkawn, ya nawku hpawng hpa ning ai mung, hymn book nan hkawn ra ai, ngut yang mung hymn book hkawn ra ai, ndai zawn ni, ding re lapran gaw anhte kaning re ai ladat ni hte mai i galai shai mai kun ngu na i, ndai i, ladat ni. Ya anhte makau hpung gaw ladat ni amyu myu i shang wa ai. Dai gaw anhte KBC gaw kaning re ladat ni hte, nawku daw jau lam hpe mai galaw ai kun ngu na i, dai hpe san yu ai. Nambat lahkawng gaw, ndai anhte na, ndai laru nga gaw, nawku daw jau lam gaw lang nga ai anhte a arung arai ni hpe, gara gaw mai lang ai, gara gaw n mai lang ai nga i, ndai gara gaw ap rik galaw ra nga ni, ndai ni ma i, kachyi mi tsun dan ya rit nga na i, dai hku. Chyawm gaw, ga shan hku na gaw, nambat langai gaw, anhte buga hpung shagu hpawng lamang ni galaw nga, hpawng lamang shagu gaw, nawku lamang ngu nga ai i, jang de hpawng ladat ni hte, ga shan langai gaw, dai hpe gara hkum mai galaw na ngu ga shan rai nga. Lahkawng gaw, nawku hpung gaw jai lang nga, instrument ngu tsun lang rung lang rai ni, kaning re ni gaw, grau na madang shajat shatsaw ra na, ndai hpe tsun ai, jang shawng nan, sara magam dap awn i sara hkawhpawng hpe ndai ningmu gara hku mai na, ngu i, nambat langai hpawng ladat hte seng ai i. Bai sa, chyeju kaba sai yang gaw, ndai anhte lai wa sai, 1984 ning hkan kaw na, ndai chain hpre nga ni, hpre cell nga ni, dai ten hkan na, rai wa na, anhte Waimaw hpaw kata raw nga kaw na i. Ndai gaw, lang lang gaw, anhte kaga ni, sinna mungdan ni, shing ndai Hkristan mungdan ni ngai ngai gaw galaw nga lam hpe, yu sharawng nna, maigan pru ni la wa, dai na nang de wa woi galaw wa sharin dai, galaw yu yang mung dai mi htup re majaw, amyu myu re ndai nawku ai lamang ni nga, yu ndai Karai Kasang hpe nawku ai hpang daw yu, ramma nhtoi, ramma fellowship zuphpawng ni, numla ram nga ni i, anhte KBC mung nan gaw dap n law ya, ya gaw dap 14 du, anhte gaw rawt jat wa ai shaloi, galaw lu ai lam mahkra, ndai hta grau na naw lu galaw yang, naw galaw ya ra, hpa baw majaw, anhte ndai galaw nga ai hpe grai law sai hku ai, ndai hta grau ai grai naw nga na, rai timung, law nan law ra ngu hku hku gaw ndai, n galaw n mai gaw ndai, rai timung, anhte gaw makam masham hte majaw gaw, she lu galaw yang gaw, gade mung, Karai Kasang a matu i, tinang a matu, Karai Kasang de tinang a mahkri shawn a matu myit nna galaw gaw ndai ni lawm ai. Timung anhte buga ngai ngai hte gaw, ya ga, ga tsun ai kyu hpyi king, ngai gaw nkau gaw ndai hpung a zuphpawng hkan tu loi, akyu hpyi king gaw, ndai dinghku hpawng hkan ya ni kaga ni galaw sai majaw, akyu hpyi king gaw, jahkring kau saga nga mi nga, timung dai hpe, hpaji hpe jaw loi, dai akyu hpyi king galaw ai majaw, gara lawk kaw kadai machyim kaw hkrum nga ai, yak hkak hkrum nga ai ni anhte shada tsun hkan na chye, gawn hkat mai ai, dai majaw ndai gaw, wenyi n-gun atsam lu ai nga i, dai majaw ndai gaw naw galaw ga nga, yang gaw, she lu galaw gaw, galaw ding yang rai rai ga, ngu n ga de yaw yaw nga i, dai lam ma n jin ngut yang gaw, n jin ngut na kan gaw, numla hpawng ni n byin mat, poi poi daw n byin mat, laban nawku hta n byin mat ai ten ni nga i, ya hte ndai rai wa sai, ten hkan lu lu sang gaw, ga hkap du gang gaw mi gaw, kawi na, kawi sha byin yang byin, laban nawku n byin mat mat ai, yang gaw, n byin mat ai ten na, n byin timung, Chyum laika gaw tsun ai, myit san seng ni a lu ma ai, shanhte Karai Kasang hpe mu lu na ra nga. Dai majaw myit san seng ai nan nawku nan rai sai, dai san seng jang Karai Kasang mu ai, dai kaw nan ndai mu ai ngu gaw ni ai rau re ngu chyum da nga. Dai majaw gaw, anhte galaw mat wa loi ya, laban nawku, numla ram fellowship ni, kaga laksan sharin hpawng ni gaw, anhte lu galaw ai hte, kaja na zawn nawn ai hpe, hkrum mara n re, bawng la hkra rai na she galaw re re majaw gaw, law law lu bawng, law law lu galaw magang, kaja maga hpa majaw n lu galaw ni grai nga nga. Law gaw, yawng a matu dai hku myit nna, akyu rawng ai maga de re ngu mu mada na galaw yang gaw ba nna, ayin dai hpe lit hku sa mu yang gaw, yawng yawng pyi dawm kau na tawn nga, numla ram yawng dawm, ndai laban sa galaw ga ngu ngu na tawn nga, dai hku rai jang gaw, anhte kraw kata gaw ya na gaw, bandung rai nga, wenyi su hkrang ai ngu maga de gaw, wenyi hta yu mat wa sai ga rai nga i, rai timung, grai law hkra galaw na galaw ra ngu ngu hku gaw n re, rai timung, she lu galaw yang gaw, Karai Kasang a matu, Karai Kasang mung sharawng awng, tinang mung sharawng awng ai myit hte, myit na, anhte kanau sama, Bawm Yaw tawn ma, sharawng awng ai myit hte i, sharawng awng ai hte jaw yang gaw, lap mi ya jaw yang mung, sen mi jaw wa hte maren sa ai, sharawng awng ai hte jaw ai wa mahtang hku la, la wa sharawng awng hte la yang gaw, manu gaw maren sa ai i, dai majaw anhte gaw, galaw lu ni sha pyi n galaw yang gaw, n galaw lu ni a matu gade hta galaw yang nga, dai rai nga, dai majaw anhte nawku daw jau lam gaw, sharawng awng ai myit hte galaw ga, nang dai hpe dawm yu jang gaw, dai hpe n sharawng wa sai. N sharawng wa jang gaw, yawng mat wa maga de, lam a n mai galaw nna, n lu galaw mat sai majaw, dai yawm wa i, ndai naw nga i, dai majaw she mai yang gaw, gade mung naw mai ai ngu i, dai hta grau hkrat ai idea ni mung, anhte grau grau na hpung shawa hpe myit rawt, lama ma galaw yang myit rawt ai gaw i, dai hku na ni mu ngai ni mu mu da. Kasa ndai gaw e, anhte ndai worship a definition hpaw shaloi gaw, worship ngu gaw fellowship with God ngu i, Karai Kasang hte kanawn mazum ai ngu rai nga. Dai majaw nawku ngu jang gaw Karai Kasang hte kanawn mazum ai. Karai Kasang hpe hku hkaw na matu nawku sa. Rai timung, ndai ramma hpawng, num hpawng, la hpawng ni ndai gaw, Nawku hpawng ngu kachyi mi galai mat wa, rai timung, moi na ni gaw fellowship de ngu i, kanawn mazum hpawng. Dai majaw ndai kanawn mazum hpawng gaw, ramma hpawng rai jang, ramma ni shada hku hkau ra, shi a objective le i. Shing rai num hpawng rai jang gaw, ndai kanu num ni shada hku hkau ra, ndai objective rai sai i. Dai gaw ladat gaw, Chyum laika hti mungga hta kanawn mazum gaw teng ai. Tim ya hpang daw de, anhte ramma hpawng nga jang, ramma shada kanawn mazum ai hpawng ni grai bawng kya mat wa i. Daw nawku zawn zawn, ndai objective le i, shi a pandung lani shai wa i, ndai ni ma gaw lawm wa hkrum nga, ramma hpawng gaw sa, ramma shada gaw n hku hkau, daw objective gaw n du sai nga i, ndai ni ma gaw nga hpe mu lu ai. Shaloi gaw, ndai ga san gaw lahkawng rai nga, dai jang langai ndai hpawng ladat hte seng ai, dai gaw Sara Mangki, Igra hku tsun, shang lawm bawng ban mu. Anhte ya sha, Sara Tu Mai tsun ai hte maren, dai ni anhte ga san ramma ni nga yang, KBYF nga n chye mat sai. Wai anhte ramma shaloi gaw, KBYF sa ga, ngu ai rai nga, KBYF. Ya gaw ramma nawku hpawng rai nga. Dai ni anhte ndai nawku hpawng gaw, galaw magang, kaja magang re. Nawku daw jau ai shara gaw Karai Kasang a laksan chyeju du ai shara re. Nawku daw jau ai aten gaw laksan chyeju du ai aten re. Dai majaw anhte gaw, ndai hku Chyum laika gaw mu lu ai le. Dai majaw anhte gaw ndai nawku daw jau ai lam hpe gaw anhte lu galaw ai daram ya anhte Sara Hpawn tsun ai hte maren, galaw magang kaja magang re, madum sumpyi hte seng ai na mung anhte lu lang magang kaja magang re, rai timung, n lu lang jang mung, anhte gaw nga ai shara nga ai, anhte shi mabyin masa hta anhte myit lawm hkum lawm sharawng awng ai hte, anhte nawku daw jau na lam re. Anhte KBC nawku daw jau makam hkridun hte seng rai na mung, gara shara kaw, ahkying aten gara kaw, gara hku rai timung, anhte nawku daw jau ai lam hpe anhte jawm hkam la nga ai re majaw gaw, ndai nawku daw jau lamang ni, hkrang ni hte seng na na gaw, anhte awng sharawng ai hte galaw magang Karai Kasang gaw kabu magang re. Dai hta anhte nawku daw jau ai lam hpe kachyi mi lachyum bai tsun ga nga jang, mayat shawng taw gaw Sara Hpawn mung tsun sai, anhte KBC makam hkridun, nawku daw jau makam hkridun kaw mu lawm ai, anhte a asak hkrung lam nan nawku daw jau ai lam re ai lam. Dai re majaw, anhte asak hkrung lam gaw nawku daw jau ai lam n rai jang gaw, lachyum n pru ai. Dai hte maren, anhte nawku daw jau ai ngu ai gaw, maga mi hku bai tsun yang, anhte a asak hkrung lam nan mung rai rai na, ndai nawku daw jau ai gaw dai Karai Kasang kabu lu na matu re, Karai Kasang kabu lu na matu re. Ndai hpe ginhtum tsun ga nga yang, anhte nawku daw jau magang Karai Kasang gaw kabu magang re i, anhte jawm shakut na lam re ngu na, hpawng ban shang ai re. Chyeju kaba sai, kaja gaw ndai hpawng ladat hte seng na gaw i, ndai na, san ya hpang daw de, galaw tut galaw shaloi grau na kata lam bai tsun hpawng ban na ga galaw na. Kaja nambat lahkawng na ndai ga san, instrument ngu shaloi ngai, ndai ngai chye na, lang run lang rai ngu shaloi gaw, madum sumhpa sha n re ai. I poi daw jau ai shaloi na, poi daw gawm kaw na hkawt, alu kawk kaw na hkawt, kaga shaboi mahkra i, dai gaw grau na gaw masha ma lawm na rai nga i, kaja ndai upgrade mai galaw ni, gara ni gaw galaw ging sai. I ndai hku mi na ga san gaw, kaja ndai hpe shawa bawm ni gaw, gara ni gaw anhte madang shasaw ging sai. Ndai daw ni hpe, i sha gara hku mu, shama gara hku mu, nang hpe tsun dan ya mi. Ya, dai ni anhte nawku daw jau ai ngu ai shaloi gaw, anhte nawku daw jau kaw pawm ai lam law law nga kaw e, ndai lang rung lang rai ngu ai hta e, madum sumpyi lawm ai, ya sha tsun ai hte maren, lakung lakap ni law law re ni, ai wa sai hkying ten hta e, anhte ni ndai nawku jawng kaw e, ndai camera ni i, ndai video ni yet ai ni naw anhte ni n nga, dai hpang e gaw, anhte ndai prat a warung ngu ai kata kaw e, anhte Karai Kasang gaw shi hte shi aten du ai shaloi anhte hpe jai lang na hkawhkang jaw ai ngu mu ai. Ya gaw anhte ni ndai nawku jawng hkan e malawng maga dang hti dang jep ai hku na, anhte ni ndai nawku daw jau ai masha ni a matu rau nna, htuk manu wa na matu anhte myit ai kata kaw e, anhte ni ndai light hku na shapoi ai ni nga ai, projector ni lang ai, LED lang ai ni mung, anhte ni nga wa sai ngu hpe e, mu lu ai. Re shaloi gaw, ndai ni hpe e, anhte ni KBC a shadawn shadang kata kaw myit yu shaloi, dai ni KBC kaw e, anhte nawku hpung ni langai hte langai hpung shajang ai i, nawku hpung grai kaba ai, hpung masha grai law ai nawku hpung ni, anhte ni nga ai zawn, anhte ni hpung masha n law ai i, anhte nawku hpung daw, anhte ni hkungga, anhte shara shagu de anhte hpung masha ni nga ai hpe mung, anhte ni n mai malap ai hku rai nga. Dai shaloi gaw, anhte ndai instrument lang ai ngu ai shaloi gaw, n lang n mai re ai majaw lang ai ngu ai kata hta e, anhte lang ra sai aten i, lang ra ai shadawn shadang kata gaw, tinang a nawku hpung hte hkap htup manu ai nawku masha ni a matu kaja nan ndai pawm ra ai ngu ai ngu hpe gaw anhte lang ging ai aten re i, ya dai ni anhte prat ntsa hta hkan na anhte ni PowerPoint ni lang ai, LED ni lang ai, ndai gaw ra ai nawku hpung a matu gaw ndai gaw shajan n re, ndai gaw nawku daw jau ai lam hpe pawm ya lam re i. Dai hpe e, anhte ni ngu ga nga jang gaw, ya anhte LED n lawm yang hte, anhte ni nawku daw jau ai hpawng namchyip n nga mat na kun i? LED n lawm yang she, anhte su hprang ai lam n nga na kun, n rai nga i? Ya ga shadawn, grand piano n nga jang she, anhte nawku daw jau lam ni gaw manu yawm mat na kun, n rai i? Rai timung, ya ndai hpe e, anhte ni nawku hpung langai a shadawn shadang kata kaw e, kaja nan shi hte hkap htup manu ai lam hpe myit yu na, ndai gaw kaja nan nawku hpung masha ni a matu pawm ra sai, ra sai ngu ai aten kata kaw e, anhte jai lang ai lam re. Dai rai majaw gaw, myit anhte instrument ni a daw ngu shaloi gaw, anhte ni, ya anhte tangdi tangjep ai hku na anhte jawm shakut ai lam re. Rai timung, ndai n lawm timung, anhte su hprang ai hku na anhte nawku daw jau ai ladat ni grai nga i? Dai shaloi gaw, madung gaw anhte a myit masin kraw lawang re i? Anhte myit masin kata hta e, anhte Karai Kasang hte matut mahkai shaloi, kaja na anhte ya nawku hpung masha ni grai law ai shara kaw ren gaw, anhte nawku tingnyang tawn hkungri de mu na matu anhte ni grai tsan ai zawn re ni nga ai i? Re shaloi gaw, karum ra daw ni anhte law law re ai ngu hpe mu lu ai i? Dai re majaw gaw, instrument ngu shaloi dai ni anhte hte e hkap htup manu ai, anhte lang ging lang mai ai arung arai hpe gaw, anhte jai lang mai ai. Matut nna anhte a ndai, anhte hta kaja nan ya madu da ai instrument i, Karai Kasang anhte hpe jaw da sai, anhte amyu sha ni a htunghking hte seng ai ndai lam ni hpe mung, anhte ni ndai anhte nawku daw jau hpawng hta e, anhte gara hku anhte jai lang sa wa jang gaw, htup manu na ngu hpe mung, anhte jawm myit na aten re ngu hpe e, mu lu ai. Dai re majaw, anhte a nawku daw jau ai lam hpe she rau nna su hprang ai nawku daw jau ai lam de shadu na matu karum na arung arai rai jang gaw, anhte lang ging lang mai ai lam rai nga ai, ngu nna ndai instrument daw hte seng nna, tsun kawngban ai lam re ngu i. Chyeju kaba sai, Sama, shaloi gaw ndai sha budaw hkumlum hku na ndai daw hpe gara hku tsun shang kau lu u. Dai sa rai gaw, ya instrument lang ai chyawm gaw, mi sha, ya sha sarama tsun mat wa hte maren i, anhte gaw madung gaw instrument gaw n rai nga i, dai hpe anhte nambat langai myit dum ra ngu na ngai gaw tsun mayu hkre, anhte laika ka sara Bob Kauflin ka da laika baw kaw lawm ai i, kalang marang anhte nawku daw jau shaloi gaw, nawku daw jau gau hkrak na ngu na myit ai gaw rai nga i, rai majaw she, gau hkrak ai equipment ni ngu saga i, gau hkrak ai arung arai ni hpe shi gaw myit mada ai rai nga i, gau hkrak ai guitar i, gau hkrak ai mixer, anhte nawku jawng ni mung, Tara nawku jawng ni zawn i, gau hkrak ai speaker ni nga yang nga taw gaw, ngu shaloi gaw, n htum shani ndai zawn re equipment ni ngu saga, ndai zawn re arung arai ni gaw, anhte a hpara jaje rai wa ai, nga i shi gaw. N re ai, nawku daw jau ai gaw, madung gaw nawku ai wa a myit masin re ai. Ngai ma ndai hpe hkap la hkra, hpa majaw ndai hpe tsun na ta yang, ya dai ni anhte KBC hpung masha ni gaw, nawku hpung ni gaw, madang n bung hkat ai ngu ga le i, madang n bung hkat ai ngu tsun yang gaw, Karan ginhka zawn tai, i, dai hku gaw n rai, nkau mi nawku hpung kaji ai ni, n dang di ai ni nga, i, nkau mi nawku hpung kaba ai ni, i, dang di ai ni nga, rai gaw, ndai gara hku mi rai, kaning san ai nawku jawng kaba kaw mi nga nga, kaji kaw mi nga, masha law mi rai, n law mi rai, dang di mi rai, n di mi rai, madung na anhte a nawku daw jau ai a target gaw, Karai Kasang hpe myit masin hkumhkrang mahkra hte i, wenyi hte tengman ai hte nawku daw jau lu na matu, ndai gaw madung re ai, ngu hpe mu lu. Rai yang, ndai gaw karum lu na matu chyawm gaw, anhte ni dang di gaw hkan na tinang gaw instrument ni lang mat wa gaw, ndai gaw hkrak ai magam bungli re i, ndai Solomon na prat hta, shi hkawhkam re ai majaw, nawku htingnu dingshawn poi hpe masha law law hte, madum sumpyi hpung ni masha law law hte, nawku daw jau ai, ndai gaw shi a aten masa kaw re ai majaw rai nga i. Yesu Hkristu mungkan ga wa du sa na bai si hkam na, sumsing mungdan e bai lung mat wa hpang, shi a hpang hkan ai sape ni, nta htaw jut hkan ai i, makoi na lagu lagyim na nawku ra ten hta i, worship band ni n nga. Rai timung, ndai ni gaw su hprang ai hte myit masin hkumhkrang mahkra hte nawku daw jau lu, ngu ai hpe mu lu ai. Ya, anhte mu mada na rai i, anhte na nawku hpung ni nkau mi hpyen majan a majaw hten run mat wa sai, hpyen yen hkawm ra mat wa sai. Hpyen yen ginra ni hkan yup na shara pyi atsawm n lu ai, nawku daw jau na shara gaw piano ngu ai requirement anhte ni n mai tawn i. Rai shaloi gaw, rai gaw piano n nga i, keyboard n nga, rai anhte gara hku nawku na ma, mi sha pyi naw i, wu wu di di rai na worship band hte nawku ai ni, ya dai ni hpyen yen hkawm mat wa shaloi gaw, n nawku sha nga na i, mahkawn n shakawn sa na i, n rai nga i, rai gaw, Karai Kasang hpe mahkawn shakawn ai gaw, tinang a myit kraw lawang kata wa na re ai. Ndai American sasana, American labau hta i, ndai shan chyang mayam ni, shanhte Karai Kasang hpe kamsham wa shaloi, shanhte a nawku daw jau lam, kaga instrument n lawm i, tahpawk dum na shanhte spiritual mahkawn e mahkawn ai. Ya dai spiritual mahkawn ni gaw dai ni mungkan hta chyam na mying kaba wa mahkawn ni tai wa. I rai gaw, ndai hpe anhte ni mu lu ai, rai gaw, daw mi hta gaw dai i, madum sumpyi gaw, anhte a nawku daw jau hpe pawm lawm ai rai, rai majaw, upgrade galaw ging ai, i, anhte lu galaw rai yang, i, kaning san ai equipment ni mung anhte ni galaw ging ai, i, rai gaw, dai ni na mying kaba, mega church ni na madang anhte ni lu galaw rai mung galaw ging ai, i, mi sha tsun ai zawn, worship hpe anhte priority, i, madung dat wa shaloi gaw, ndai zawn ai ni anhte ni byin wa ai. Rai gaw, nambat lahkawng chyawm gaw, anhte instrument ngu shaloi, anhte Wunpawng madum hpe mang e gaw, kachyi mi tsun shalawm mayu gaw rai nga i. Dai majaw na, Wunpawng madum gaw, kachyi mi ga san san a loi law i. Dai majaw, yang Wunpawng madum gaw, anhte mi jai lang ai a, mi na shawng na yaw shada lam ni i, jai lang ai ladat ni nga taw nga. Shaloi gaw, ndai zawn ai ni gaw, nawku jawng hta gaw, n htap htuk na kun, htaw kaw dum ai shaloi, nang gaw dum yang gaw, n hkrak na kun, ngu ai daw ni chyawm gaw, anhte ni gaw law hkra nga ai. Yang gaw, ndai daw ni chyawm gaw, anhte Wunpawng madum hte seng na, atsawm sha anhte myu sha ni na kata kaw nan, anhte nawku hpung kata kaw nan, i, theologically, Karai masa ningmu hku na, lam amyu myu hku na, anhte bawng ban ai lam, workshop galaw lam, anhte grai law hkra, naw galaw na, i, ndai zawn ai ni hpe jai lang mat wa ai hkrak ai. Ya law law se chyawm, anhte ni Wunpawng sumpyi hpe gaw, grai jai lang taw nga buga hpung ni gaw nga wa sai hpe mu lu ai. Dai gaw ngai chyi mi shang lawm mayu ai le. Myit anhte ga san gaw, anhte a nawku daw jau ai lam hpe madang shatsaw ai ngu na tsun yang tsun, anhte e dai mi grau nna su hprang ai de, du wa hkra ga hku chyawm galaw na ngu ai hta, ngai gaw ndai nawku daw jau mahkawn shakawn ai ya anhte instrumental ni, instrument ni dum ai hte seng ai, myit jasat anhte shatsaw ra ai ngu na tsun mayu. Dai gaw, langai gaw, anhte mahkawn yu ngwi, madum sumpyi ni hpe jai lang ai le. Dai ni, ngai ndai nawku daw jau ai hte seng ai, buga hpung nkau mi hkan de, tsatu hkan jahpra ai shaloi ga san san ai, buga hpung shagu ngu na ram san ai. Anhte ndai madum sumpyi ni hpa baw majaw anhte jai lang ai ngu hpe san ai shaloi, anhte hkawn ai ni, shakawn ai ni, grau ra na matu re, grau pyaw na matu re, anhte mahkawn nau n lu ai shaloi, ndai instrument ni lawm yang anhte loi mi grau tsang tsang re na, aloi alam du shakawn ai, ngu ai ga shadawn, ndai hpe ginchyum tsun ga nga jang, ndai instrument ni gaw ndai nawku sa ku ai ni a matu ngu na anhte ginchyum tsun lu ai rai nga. Ya dai ni ngai anhte ndai gaw, loi mi myit jasat shatsaw ra ai ngu ai gaw, anhte ndai instrument ni, ndai madum sumpyi ni gaw ya, anhte a matu nga jang teng sa, ga shadawn ngai yu tai sa shakawn ai. Dum ai ni mung nye a matu, daw shawa ni mung anhte a matu nga jang, dum shut jang, nya law, gara hku dum nga ma ta, ngu ai maga de hkrai. Rai na anhte hkawn ai ni mung, ngai hpe rai na, shaman ai shaloi kaw na yu sai, atsawm n kam shaman ya ya re ngu yu sai, ngu ai hku. Rai na, ndai hku anhte, ndai madum sumpyi ni gaw, ndai nawku ku ai ni a matu nga jang, mayat shawng daw gaw tsun sai, masha n law jang, n kam dum wa, n kam shakawn wa, gaw ni. Ya, anhte gaw, anhte a madum sumpyi ni gaw, Karai Kasang a matu rai ra, ga shadawn anhte sinna mungdan nawku hpung gaw byin lai wa sai. Ya na zawn nawku daw jau ai lam hpe grai ahkyak shatai nna, sasana langai hku anhte galaw ra ai, ngu ai dum hprang wa shaloi, shanhte chyum laika sawk ai. Dai shaloi music mung ahkyak nga ai, ngu na chye na sa. Ya na zawn madum sumpyi ni bang wa sai, dangde ni gaw bang wa ai. Dai shaloi hpung masha ni hpe saw shaga ai, ap nawng ai, sa dum ai, rai timung, shanhte n kung ai professional n re ai majaw, dum shut kau yang shada mara shagun hkrat, tara shagun hkrat rai nna, n ru n ra re byin wa ai. Dai shaloi shanhte Chyum laika kaw sawk rai nna, akyu hpyi mahtai tam ai shaloi gaw, mayat mu sa, "O, anhte gaw music lang ra sai," ngu nna shanhte dai hku music galaw wa. Music lang hpe mayat na hku madum sumpyi ni bang wa, rai timung, shanhte gaw ya sha tsun ai hte maren, nawku sa ai ni a matu ngu ai myit jasat, ndai madang naw re ai shaloi, n ru n ra re ai wa. Mahtai bai tam ai shaloi gaw, akyu hpyi Chyum laika kaw sawk ai shaloi gaw, mahtai hpa baw wa mu ai i nga yang, ya anhte ndai music ahkyak ai ngu na, music hpe ahkyak shatai na, madum sumpyi ni bang na, galaw ai rai timung, anhte nawku hpung hta nawku daw jau ai gaw, kabu gara ai de, awng sharawng ai de, n du ai sha, n ru n ra re byin wa ai gaw, dai ni anhte ndai madum sumpyi ni gaw, anhte a matu, nawku sa ai ni a matu sha she, anhte myit hkawn nga ai, ngu ai hpe wa mu ai. Mahtai gaw, ndai madum sumpyi gaw Karai Kasang a matu rai ra ai, ngu ai hpe shanhte wa mu nna, hpung masha ni hpe, worship team ni, player ni hpe yawng hpe Chyum laika sharin ai. Dai shaloi gaw, piano dum ai wa mung, Karai Kasang e, nye piano nsen hte nang hpe nawku nga, myit masin hkumhkrang hte, tingse dum ai wa mung, dawraw dum ai wa mung, drum dum ai wa mung, Karai Kasang e, nang hpe nye drum nsen hte, nye dawraw hte nang hpe nawku nga ai, ngu nna, shanhte ninggam ngai myit jasat shatsaw nna, nawku lu ku wa shaloi, shinggyim masha re majaw dum shut kau ai. Rai timung, kadai mung, dum ai ni mung, manaw manang ni mung, hpung shawa ni mung, wenyi n-gun atsam, Chyum laika hta hkam la lu sai re majaw, shut ai wa hpe n-gun grau jaw wa ai, grau akyu hpyi ya wa ai, kahkying kumtin ai lam grau nga ma ai. Dai majaw, shanhte ndai hku Chyum laika ni hpe hkaja ndai hku galaw wa shaloi, Karai Kasang a matu nga nna anhte shakawn ai, anhte dum dat ai shaloi gaw, ra rawng mat yang pyi, anhte nawku ku ai ni na matu gaw, 100% pyi jan ai ga rai nga, myit du myit dik ai lam rai nga. Dai ni langai mi anhte mahkawn shaman ai, ndai shaman shakyang ai gaw, kalang lang gaw, ngai mung grai tsun lai wa ai, ndai bat manam mi sa na re yaw, dai majaw atsawm law, saya ku, saya myen na u me matung ne naw, kaya hta na lu, atsawm shaman mu lu, ngu ai maga de, anhte law mu. Tsun mayu ai gaw, dai ni anhte mahkawn shaman ai, madum sumpyi shaman ai ngu ai gaw, anhte a matu naw shaman taw nga, anhte kaya n hkrum na matu, manam ni sa yang, manam ni a matu anhte ndai hku myit jasat grai naw rawng nga ai. Dai ni gaw kadai sa n sa, Karai Kasang a matu shaman nga, dai ni gaw, anhte mahkawn kwa ya hkawn ai ni, ndai ga si ga ngau, ndai hta myit masin hkumhkrang hte lu shakawn sai i, ngu ai hpe shaman ra, dum ai ni mung ndai hku rai ra, dai majaw, ndai lamang gaw ngai kachyi mi bai kahtap tsun yu ai gaw, dai ni anhte instrument dum ai lam, mahkawn shakawn ai lam gaw, anhte Karai Kasang a matu ngu ai de du hkra, anhte gaw chyawm lahkam let, nawku daw jau mahkawn shakawn sa wa jang gaw, anhte Karai Kasang grau kabu lu na re, ngu chyeju kaba sai. Chyeju kaba sai. Jang ndai gaw ngai langai dum dat ai i, ndai gaw instrument a lam, lakum lakap a lam sa tsun ai shaloi, dai ni anhte nawku hpawng gaw lawng malawng ya ndai hkrum ai gaw e lamat, langai gaw kadang a jang, mungga gaw na la lu ai kaw na ngu ai, sound system hte seng ai i, ndai gaw ahkyang na ahkyang ai kaw sa du ai lakum lakap langai re ngu ma mu i, kam jaw na madat ai hpe san sha madat jang she kamsham lu ai. Dai jang ndai gade ram ahkyak ai ngu hpe, kachyi mi lu tsun na gaw ni sha, lu na ma sound system. Mi tsun ai, mungga tsun ai, shawa gaw law taw na, n na sa, ai jang hpa hkum n kap n lawm ai sha, n mai sa, ai jang sound system lang wa ra shaloi, gara hku ahkyak ai taw ni. Sound system hte seng na ya hkyeng sha, Instagram gaw ndai Don Moen i, praise and worship moi na, praise and worship ninghkring kaba, shi tsun da hpe na lu hkrung ai rai gaw, na gaw hkrak sha rai taw, i rai gaw, shi gaw hpa tsun da ta nga yang ya, nawku hpung ni da, grai hkrak ai nawku htingnu ni gap ai hku rai nga, oh, interior design ni grai hkrak hkra galaw, masha 5000 ram shang hkra, i nawku htingnu kaba ni gap, design ni grai hkrak hkra galaw. Hpang jahtum rai gaw, sound system galaw saga yang budget wa n nga ma dai rai nga. Shi gaw sound system gaw, na hkra, ngu na sha galaw. Rai timung, dai sound system gaw masha 50, 100 ram na sha rai taw, nang na nawku htingnu gaw masha 5000 na rai taw. Shaloi ndai gaw, nang gap da ndai nawku htingnu langai gaw, kaman rai mat sai, nga i shi tsun ai ndai. Grai hkrak ai hku re, dai ni anhte na nawku htingnu ni mung, dai hku re ga rai nga, i, dai hku re. Anhte gaw, law malawng, nawku jawng gap nga ya, anhte KBC hkan e nawku jawng gap ai grai, gara hku sa ye grai hkyit za wa, ngu ga le i rai nga. Anhte budget soi ai gaw, mahkra gaw, ndai nta gara hku gap na, gara hku tsi chya na, i, dunghkum gara hku mari bang na, aircon gara hku shakap na, ngu ai gaw budget lawm ai. Galoi mung n lawm gaw, ndai sound system rai nga, i, sound system. Rai nga, ndai gaw, anhte a nawku htingnu langai hta, ahkyak jahtum ai gaw, ndai sound system hpe rai taw nga, i. Yang grai kaba ga gap da, nawku htingnu, anhte shada da n na hkat yang gaw, manghkang rai sai i, tsun ai mungga san hta n na yang, nawku daw jau ten hta mahkawn shakawn ai lam nsen ni, karu kachyi nga taw nga yang, ya nkau mi nawku jawng hkan, anhte mu hkrup na re i. Nawku htingnu hte n htap htuk ai sound system ni shaloi gaw, karu kachyi re ni rai mat ai i. Ndai zawn re, kaw na hkawt le ya, anhte ndai lam ni tsun gang yang gaw, grai sung hkra, grai law hkra, grai dam hkra gaw, naw mai tsun ai. Rai timung, madung tsun mayu chyawm gaw, anhte a tinang a nawku htingnu hte htap htuk ai sound system gaw ra nan ra ai ngu hpe anhte chye ra. Ngu jang, anhte woi awn ai ni mung, ndai hpe madung dat na anhte ni gaw, myit ra, i, myit shalawm ra ai. Hpa majaw na nawku daw jau hpawng hta, anhte tsun ai ga, anhte shakawn ai mahkawn nsen ni shawa masha ni atsawm n na shaloi gaw, anhte a nawku daw jau lam gaw kaman di la, i, lagawn lamawn hpa. Dai hta grau na anhte jat mi chyawm gaw, sound system hkra hkra rai sai kaw na gaw, engineer ra wa sai. I, ndai ni du hkra anhte myit shalawm ra hku rai gaw, engineer ni atsawm n nga sai i nga yang gaw, kaw mari da jak ni gaw, grai hkra hkra mari da, ya hkring gaw, htaw gaw, i, daw lawn wa hpang kun sha i, ya nang ndai nawku hpaw hpang wa yang, ndai gaw dip dat, yaw nga hpan hte gaw, bungli n byin mat ai i, ndai zawn ai ni, anhte ni myit shalawm ra hku re ai. Rai gaw, tsun mayu gaw, anhte masha shatsam ai kaw na hkawt le, ya gaw, anhte jak jum nga yang, nawku hpung ni gaw, i, atsawm hta shabri shabrai jaw na, shatsam na ngu hpe myit i rai, myit hkrup shi e ten rai nga ai. Rai gaw, hpa majaw ndai system, ndai ram re ai manu dan ai hpe anhte mari da sai. Rai gaw, ndai hpe atsawm sha hkang zing na matu gaw, anhte ni atsawm sha masha shatsam ra ngu daw de ma, anhte ni gaw myit shalawm ging ai, ngu na ndai gaw bai jat. Rai sa, chyeju kaba sai, rai jang, ndai daw ni hkra ma hpang na kalang gaw, atsawm bai anhte mungkan sa wa lam gaw.